Ketemu lagi bos. Kali ini kita mau bikin umpan dari lem kaca. Pertama kita sediakan lem kaca, kemudian air biasa yang sudah dicampur dengan sabun pencuci piring. Kemudian kita masukkan lem kacanya seperlunya. Secukupnya aja ya bos. Setelah itu kita padatkan dengan tangan seperti ini. Kita remas-remas ya agar dia padat. Ingat, penting untuk diketahui waktu yang kita gunakan untuk membentuk dan meremas ini tidak lebih dari 5 menit, sebab lem kaca ini apabila sudah dicampur dengan air dan air sabun tadi akan cepat mengeras. Jadi bosku harus memanfaatkan waktu sebaik mungkin. Remas dulu. Setelah itu medianya kita basahi sedikit. Singkirkan dulu airnya. Ini kita bentuk perlahan. Kita bentuk dulu bagian badan umpan menggunakan jari ya. Apabila lem kaca ini terasa mulai merekat di tangan, basahi lagi jari-jari kita dengan air sabun tadi ya. Kemudian kita bentuk ekornya dengan menekan lebih tipis. Ingat ya bosku, kita memanfaatkan waktu sebaik mungkin. Jadi waktu yang kita gunakan tidak boleh lebih dari 5 menit, sebab lem kaca ini akan mengeras apabila lebih dari 5 menit. Bentuk dulu bagian ekornya, kemudian sirip ekor. Kira-kira saja bosku ya, kita buat secara kasar saja dulu tanpa cetakan. Nah, kurang lebih seperti ini. Atau bos juga bisa bentuk sesukanya sesuai dengan yang diinginkan. Biarkan dikeringkan dulu 3-5 menit. Jadinya seperti ini.
kasih.